Сайца ешар говзаллаш кхиорехь хӀун лелийча дика хир ду ас? ТӀейогӀучу хенахь ас даим лелош, суна дезаш долу хӀума хир долчу кепара и ешар. Ешар дуккха а долу пайданаш хилийта лаьа суна сайна, аьлла, иштта хаттар ду деш. Цу хаттаро бохург хӀун ду? Ешара говзаллаш ю. Цхьа хӀума ешара шен говзаллаш ю цуьнан. Иштта цхьа атта хӀума, цхьа паргӀат хӀума догара, иштта вайн ма-хеттара цхьа тӀехулара хӀума а дац ешар. ХӀунда аьлча иза доккха хӀума ду, маьӀне хӀума ду. Иза боккха болх бу, дика хӀума ду иза, доккха гӀуллакх ду иза. Ӏилман бух бу иза. Цундела цуьнан шен говзаллаш ю оцу ешар. И ешар говзаллаш сайгахь кхиорна, хӀун лелийча дика хир дара аса, хӀун дича дика хир дара аса, тӀейогӀучу хенахь ас даим лелош долуш, суна дезаш долуш хӀума хир долуш и ешар. Сан дахарехь соьца даим хир долуш, суна деза а дезаш, ас даим лелор долуш долу хӀума хир долуш, суна и марзлур долуш и ешар. ХӀун лелийча дика хир дара ас? Ешар дуккха а долу пайданаш сайна хилийта лаьара суна. Цу ешар дуккха а пайданаш дуй хаьа суна, цундела уьш сайна хилийта лаьа суна, и ешар сайна марздалийта лаьа суна, хӀун дича дика хир дара ас? Аьлла, иштта хаттар ду цо деш. Цунна жоп луш шайх Салмана деш долу хьехар иштта ду. Хаза а долуш, хьан лаамашца а, хьан чомаца а догӀуш долуш долчу кегийчу дийцарш тӀера дӀадоло мегар ду ешарна марзвалар. Хаза а долуш, хьан лаамашца а, хьан чомаца а догӀуш долуш долчу кегийчу дийцарш тӀера дӀадоло мегар ду ешарна марзвалар. Хьо марзваллалц йолчу ханна дуьххьара йолчу юкъахь оьцуш долу жайнаш я киншкаш кегий хилийта, йоьшучу хенахь дукха къахьега дезар доцуш. МаьӀна хӀун ду шайх Салмана аьлла долчун? Хьо дуьххьара цхьа хӀума еша волавала гӀерташ хилча, я и дешар хьайн дахар некъ бина, хьо дӀадоло гӀерташ хилча, хьо волалучу хенахь даккхийчарна тӀера, яккхий киншкаш тӀера, я даккхий жайнаш тӀера, я халчарна тӀера, я хьайна ца дезош долчарна тӀера дӀа ма волало. Хьайна уьш марздалийта, хьо цаьрга марзвалийта, я оцу ешаре хьо марзвалийта, хьайна иза марздалийта, ахь дан дезарг хӀун ду? Хьайна хазахеташ дерг харжа деза ахь. Оьцуш долу жайна, масала, я оьцуш йолу киншка. Муьлхха маттара ерг вай хӀинца дуьйцуш дерг юкъара ешар ду. Хьайна цкъа делахь а ахь оьцуш йолчу оцу киншки тӀехь долу хӀума хьуна хазахеташ, хьуна дика хеташ, хьуна хазахеташ долу хӀума хила деза. Хьан лаамца а, хьан чомаца а хьуна томехь хеташ долу хӀума а хила деза иза. И тема ю, ахь хоржуш йолу тема ю, оцу жайнин тема эр ду вай гӀазкхийн маттара. И тема, оцу киншкин тема хьуна хазахеташ хила еза, хьан лаамашца а, хьан чомаца а хьуна томехь йолуш хила еза иза. Кегий дийцарш хилча а дика хир ду иза, хьо дуьххьара волалуш хилча, хьуна хазахеташ долуш, хьан лаамца а, хьан чомаца а йогӀуш йолуш я догӀуш долу кегий дийцарш. Дийцар бохург ду цхьа, рассказы бохург ду-кх иза гӀазкхийн маттара аьлча. Иштта оцу дийцарш тӀера дӀадоло мегар ду и ешарна марзвалар. Кегий иштта дийцарш ахь хьаоьцуш, хьажа а хьожуш хьо, таллам беш, хьайна хазахеташ долу я хьайн лаамца догӀуш долу, иштта уьш хьаоьцуш хьо деша волавелча, царна тӀера жим-жима уьш доьшуш, тӀаккха цхьа жима доккхачунна тӀе волуш, тӀаккха цхьа кӀеззиг доккхачунна тӀе волуш, иштта ахь и жим-жима хьош дӀадаьхьча, марзлур ду хьуна иза. ДӀаволавалар некъ хир бу хьуна иза. ДӀаволавалара я дӀайолаялара, хӀай бусалба йиша, некъ хир бу хьуна иза, ешар бохуш долчун. Дуьххьара дӀайолалучу хенахь дуьйна дӀа, доккхачунна тӀера ма йолало, я хьайна ца дезаш долчунна тӀера ма йолало. И са Ӏехаде хьайна. КӀад ца далайтай, я хьо кӀад ца ялайтай, оцу сино хьайга, хӀа, и хала ду, и ца оьшу хьуна, ахь цунах дан хӀума дац, хӀинца хьуна хала хир ду, хьо кӀадлур ю бохуш хьайн, оцу сино хьайга иштта хӀуманаш дийца доладелча, и Ӏехорхьама, хьайна хаза а хеташ, хьайн лаамца догӀуш долу, жима кегий долчу дийцарш тӀера дӀадоладе. ТӀаккха хьо марзваллалц йолчу ханна дуьххьарлерчу хенахь, дуьххьарлерчу йолчу юкъахь оьцуш долу жайнаш иштта кегий хилийта. ХӀунда аьлча иштта кегий дерш ахь эцчи, хьайна дезаш долу, хьайна дика хеташ долу, хьайна хазахеташ долу, цхьа дийцарш тайпа долу кегийнаш ахь эцчи, юха уьш доьшуш дуккха а къахьега дезар дац цу тӀехь. Дуьххьара волалуш волчунна цхьа хӀума долочу хенахь хала хӀума, деза хӀума и хилийтичи, кхидӀа дӀадахьа дог догӀур дац цуьнан. Иза цхьаъ-шиъ доьшур ма ду цо, цхьаъ-шиъ хӀума дийр ма ду цо, цхьана шина-кхаа дийнахь лелор ма ду цо иза, делахь кхидӀа лелалур вац иза. ДӀадахьалур дац цуьнга иза. Цундела дуьххьара жимачунна тӀера дӀа а долуш, цхьа жиманиг доьшуш, тӀаккха жиманиг доьшуш, тӀаккха жиманиг доьшуш, иштта доьшуш хилчи, Марзлур ду и ешар. Оцу ешарха воьр ву я йоьр ю. Бусулба зуда я бусулба стаг. ТӀаккха и ешарх воьлчи, иза марзделчи, кхидӀа волуш доккхачунна тӀе вала мегар ду я яла мегар ду. ТӀаккха и марзделлачул тӀаьхьа доккхачунна тӀе валар бохург хӀун ду, марзделлачул тӀаьхьа халаниг хила ца деза даим доьшуш дерг. Цхьадолчу хенахь атта дерг, цхьа иштта хьекъал меттахдоккхуш дерг, цхьа жима самукъадоккхуш дерг хилийта а мегар ду цхьадолчу хенахь. Делахь дукхах дерг хьекъална пайда луш дерг, хьекъал самадоккхуш дерг, керла хӀума хьуна Ӏамош дерг хилийта деза и марзделла даьллачул тӀаьхьа. Хало дерг хилийта деза. Цхьаболчу Ӏилманчаша я Ӏелим наха а ма-аллара, хьо массо а хӀуманах кхета а кхеташ, ахь доьшуш долу жайна я кинашка цо хьуна луш дерг керла хӀума дац. Хьо массо а хӀуманах кхета а кхеташ, массо а хӀума довза а девзаш, ахь цхьа хӀума доьшуш хилчи, цо хьуна керла хӀума луш дац, хьайна хууш дерг карладоккхуш ду ахь. Цундела хьо цхьадолчу хӀуманех кхеташ воцуш, ахь доьшуш долу хӀума иза хьуна керла хӀума луш долу, хьуна ца хуург хьуна Ӏамош долу хӀума ду иза. Иштта дерг хилийта хьажа веза, шена хуучул а жимма уровень лакхара йолуш долу жайна доьшуш хила веза и ешарра марзделла верг. И кинашка елахь я жайна делахь, вай жайна аьлчи кхузахь лууш дерг вайна кинашка бохург ду, къаьсттина динах лаьцна долу я динца доьзна долу жайна дац, цундела цхьаьна далош леладо вай и жайнай кинашкай бохуш долу и дешнаш. ТӀаккха и знание, Ӏилма бохуш долу хӀума вай дуьххьара ма-аллара оцу юкъара долчу, чулацаме долчу маьӀница хӀоттаделла хилийта, и жайна а кинашка а бохург иштта лелош ду вай. Хьайн кхетама, хьайна хууш долчунна оцу тӀегӀанал а, оцу уровенал а жимма лакхара дерг доьшуш хила веза, ешар марзделлачул тӀаьхьа. Цхьа жимма цул лакхара дерг, хьайна ца девзаш дерг цхьа жимма лакхара дерг. Дукха чӀогӀа йоккха башхалла ерг хила ца деза иза, дукха чӀогӀа хьан йолуш йолчу уровенай я оцу хьо деша гӀерташ волчунна юкъахьа йоккха башхалла йолуш, йоккха меттиг йолуш дерг хила ца деза. Жимма лакхара верг харжа деза ахь иза, жимма и уровень лакхара дерг. И деша хьайна атта хилийта я керланиг довза хьайна цунах пайда хилийта. Иштта некъ лело мегар ду жимачунна тӀера дӀа а волалуш, тӀаккха и хаза дерг, чомехь, томехь дерг иштта долчунна тӀера дӀа а волалуш, дийцарш тӀера дӀа а волалуш, ешар доло лууш волчунна, ешар марзвала лууш верг, цу новкъа дӀаволавала, иштта и некъ дӀаболо а мегар ду цо.